Acimi aɣyul i yesɛa imeẓẓaɣ iɣezfanen? Asmi i iferreq Ṛebbi ɣef lḥiwan imejja, yal wa ayla-s ad t-yawi, ggrint snat d tayuga. Yiwet niqal d taɣezfant, yenna-as i welɣem tagi, tayeḍnin d tawezlant, i weɣyul ad s-tt-isemmi. Ad yekker welɣem yejbu, iruḥ ad d-yawi tayla-s. Ad yaweḍ s amḍiq yeɛnu, lamana yedlu fell-as. Tawezlant-nni ad yemmeɣ. Yenna-as: "A yemmi tadi, yak d timesla ara sleɣ, awgejdur-in iwumi?" Ad tt-yeddem, yeqqed afus-is, yeṭṭef abrid-is d umatu. Mačči am weɣyul a nnger-is, aqejjir aneggaru. Dɣa atan anda d-ilḥeq, ad d-yaf lhejna lefqeɛ, di ṛṛay-is ar d iɛweq, seg yiwen xas n tesɛa. Terra-t tmara imir, armi d taɣezfant-nni, yenna-as: "Lemmer d aciwen, lukan d is-yehwa Ṛebbi,